εδώ ότι τα αποτελέσματα από το συμπόσιό σας θα θέλαμε να δούμε τις λύσεις και τις πρακτικές για να πούμε τελικά στο διατάφτα, δηλαδή σε λύσεις οι οποίες να δώσουν λύσεις σε αυτό το μεγάλο πρόβλημα στη διαχείριση του νερού. Είναι γεγονός σε όλους μας άλλωστε ότι έχουμε μεγάλη έλλειψη και οι καλλιέργειες και η παραγωγή μας για να μπορέσουν να μείνουν στην ύπαιθρο πρέπει η πολιτεία να δώσει κίνητρα να μπορέσουν και αυτοί να χαμηλώσουν το κόστος της παραγωγής. Όπως θα έλεγα ένα παράδειγμα, υπάρχουν σε πάρα πολλές περιοχές πράγματα τα οποία θα μπορούσαμε να τα δώσουμε στους αγρότες και για να μικρύνουν το κόστος της παραγωγής ή ταυτόχρονα να δημιουργηθούν μικρότερα φράγματα για να έχουμε ακόμα ένα καλύτερο αποτέλεσμα για να κρατήσουμε τους νέους μας στην ύπαιθρο. Να σας συγχαρώ, να ευχαριστήσω για την ευκαιρία και την καλησπέρα και στους καλεσμένους οι οποίοι έχουν έρθει από Ιταλία και Πακιστάν. Είναι μια πρωτόγνωρη, θα έλεγα, εμπειρία για μένα προσωπικά και να ευχηθώ καλή επιτυχία στο συνέδριό σας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Νικολάου. Ο κύριος Μπαρμπαγιάννης, ο πρόεδρος της Ελληνικής Εδαφολογικής Εταιρείας, έχει το λόγο για ένα σύντομο χαιρετισμό. Κυρίες και κύριοι, κύριε Σύνεδροι, σας καλωσορίζω σαν εκπρόσωπος της Ελληνικής Εδαφολογικής Εταιρείας. Είμαστε εδώ για δύο συνέδρια, για δύο για τους οποίους όλος ο κόσμος πρέπει να τους αντιμετωπίσει με ιδιαίτερη προσοχή. Θα μπορούσαν, το ιδανικό θα ήταν τα δύο συνέδρια να είναι ένα. Παρ' όλα αυτά, εμείς, παρόλο που θα είναι στα ελληνικά το συνέδριο της Ελληνικής Εδαφολογικής Εταιρείας στη διπλανή αίθουσα, καλούμε όποιον από το πρόγραμμα διαπιστώσει ότι έχει να ακούσει κάτι ενδιαφέρον και να παρέμβει και φυσικά να παρακολουθήσει και τους τρεις προσκεκλημένους ομιλητές, οι οποίοι θα έχουν ιδιαίτερες ομιλίες στο δικό μας συνέδριο. Σας καλωσορίζω και εύχομαι καλή διαμονή και καλή παρακολούθηση. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μπαρμπαγιάννη. Ο πρόεδρος της Οργανωτικής Επιτροπής του Πανελλήνιου Εδαφολογικού Συνεδρίου, το οποίο γίνεται για 15η φορά, έχει το λόγο ο κύριος Σταυρινός. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, ιδιαίτερα αξιότιμοι προσκεκλημένοι ξένοι από άλλες χώρες, κυρίες και κύριοι, σήμερα περισσότερο από ποτέ διανύουμε χρονικές περιόδους αβεβαιότητας και σε τομείς των επιστημών και ιδιαίτερα σε θέματα ισορροπίας και εξέλιξης της βιόσφαιρας και της κλιματικής αλλαγής. Τελευταία, με τη συσσόρευση περιβαλλοντολογικών προβλημάτων υποβάθμισης των εδαφών, απαιτείται επανεξέταση του θεσμικού πλαισίου, όπως αναφέρθηκε, λειτουργίας των εδαφολογικών εργαστηρίων ειδικότερα, εφόσον η πρόσφατη ριζική μεταρρύθμιση της κοινής αγροτικής πολιτικής είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με τον τελευταίο κανονισμό 627 του 2013, με την αποτελεσματική χρήση των υδατικών και υδαφικών πόρων και τη βιώσιμη ανάπτυξη στον αγροτικό και στον αστικό χώρο. Στόχος του 15ου Εδαφολογικού Συνεδρίου είναι το έδαφος από την άποψη της χρήσης των αρδευτικών και στρατηγιστικών δικτύων, όπου θα παρουσιαστούν περισσότερες από 45 εργασίες στη διπλανή αίθουσα. Συνδιοργανώνεται από κοινού με το πρώτο Διεθνές Συμπόσιο Ήρλα και τούτο δεν είναι μια απλή σύμπτωση, κυρίες και κύριοι. Είναι το ότι το ένα συμπληρώνει το άλλο, εφόσον το έργο, το τίτλος του έργου είναι αποτελεσματικά εργαλεία διαχείρισης άρδευσης γεωργιών, καλλιεργειών και αστικών περιοχών του Ήρμα, που χρηματοδοτείται παράλληλα και αυτό από το πρόγραμμα Ευρωπαϊκής Εδαφικής Συνεργασίας Ελλάδος-Ιταλίας το 2007-2013. Το Εδαφολογικό Συνέδριο έχει έναν σκοπό.
Πρώτα να φιλοξενήσει ανακοινώσεις από επιστήμονες που ασχολούνται με την επιστήμη της εδαφολογίας, οι οποίες ομαδοποιούνται σε θεματικές ενότητες σχετικές με τις φυσικές ιδιότητες, τις υδατικές σχέσεις των γεωργικών εδαφών, τα γεωγραφικά πληροφοριακά συστήματα και τις διαδικτυακές εφαρμογές διαχείρισης δεδομένων, τη διαχείριση των θρεπτικών στο έδαφος, τη μικροβιολογία εδάφους, τη χημεία εδάφους, τη ρύπαση και την αποκατάσταση των εδαφών. Στο διάστημα του συνεδρίου, του εδαφολογικού συνεδρίου, θα έχετε τη δυνατότητα επίσης να ακούσετε ομιλίες προσκεκλημένων ξένων ομιλητών και Ελλήνων σχετικά. Τη μεν ομιλία για την υποβάθμιση των γεωργικών και δασικών εδαφών και τις τεχνικές βελτιώσεις από τον καθηγητή Horn, τη συνδυασμένη πρόβλεψη αποτελεσματικής χρήσης και διαχείρισης των υδατικών πόρων από τον Dr. Zak Van Andel και θέματα αγροπεριβαλλοντολογικών προγραμμάτων, τα οποία ανακύπτουν με την εφαρμογή της οδηγίας για τα ύδατα 2060, με εφαρμογή του έργου Refresh από τον καθηγητή Δημήτριο Σκούρα. Εκ μέρους της Οργανωτικής Επιτροπής του 15ου Εδαφολογικού Συνεδρίου θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε όλη η Οργανωτική Επιτροπή, τους χορηγούς του συνεδρίου και όλους εσάς που συμβάλλατε ώστε να διασφαλιστεί το επίπεδο ποιότητας των εργασιών και θα παρακαλούσα όλους τους εδαφολόγους να συνεχίσουν να το κάνουν και στο μέλλον. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Σταυρινό. Στην σημερινή εκδήλωση παρόντες είναι ο κύριος Ανδρέας Αποστολόπουλος, Γενικός Περιφερειακός Αστυνομικός Διευθυντής Δυτικής Ελλάδος. Επίσης παρευρίσκεται ο κύριος Γεωργακόπουλος Ευθύμιος, Διευθυντής Πυροσβεστικών Υπηρεσιών Νομού Αχαΐας, ο κύριος Μαυρόγιαννης Διονύσιος, Πρόεδρος του Αγροτικού Συμβουλίου και Αντιπρόεδρος της Αναπτυξιακής Εταιρείας της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας και ο κύριος Κωνσταντινόπουλος Παναγιώτης, ο Διευθύνων Σύμβουλος της Αναπτυξιακής Εταιρείας της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας. Θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον κύριο Ιωάννη Γκανά, Αντιπρόεδρο του ΤΕΗ Πύρου και Πρόεδρο του Ειδικού Λογαριασμού Κονδυλίων και Έρευνας του ίδιου Ιδρύματος. Καλησπέρα σε όλους. Δεν είμαι ο κύριος Γκανάς, δυστυχώς ο κύριος Γκανάς λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων και ενός άλλου συναδρίου στην Ιταλία δεν μπόρεσε να παραβρεθεί. Εκπροσωπώντας όμως το ΤΕΗ Πύρου, θα ήθελα να σας μεταφέρω τον χαιρετισμό και τις ευχές του Προέδρου κ. Γλαφά και του Αντιπροέδρου κ. Γκανά για επιτυχία στις εργασίες του Συμποσίου. Το ΤΕΗ Πύρου, αναγνωρίζοντας την σημαντικότητα των έργων Ευρωπαϊκής Εδαφικής Συνεργασίας και κυρίως του Ελλάδα-Ιταλία, συμμετέχει σε όσο το δυνατόν περισσότερα προγράμματα, είτε ως επικεφαλής εταίρος είτε ως εταίρος. Ένα από αυτά είναι και το ήρμα. Επαναλαμβάνω ότι είναι πολύ σημαντικός στόχος για μας και ελπίζω ότι θα καταφέρουμε και μέσα από τις εργασίες αυτές να συνεχίσουμε αυτή την σημαντική δουλειά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μαρέτα, εκπρόσωπο του Αντιπροέδρου του ΤΕΗ Πύρου. Now, Ioannis Tsirogiannis, Assistant Professor and IRMA Project Manager, will present us the IRMA project concept. Ladies and gentlemen, dear colleagues, I would like to welcome you to IRLA 2014.
one of the two major dissemination events of the ETCP Greece-Italy IRMA project. I will present you in brief the concept of the project, how we think that we can achieve its goals, and what we have done so far. As you know, today almost 7 billion people on the planet try to survive and make their lives better, and up to 2015 we expect the population to be about 9 billion or more. There are some assessments that then we will need about 70% more food. And also more and more people live in cities which will become mega metropolitan centers with great needs regarding urban green infrastructure. Another issue is the global climate change that is expected to bring unpredictable imbalances in rainwater inputs. According to the well-known Directive 2060 of the European Community, action is needed to protect water in both qualitative and quantitative terms, and also a number of other landscape or environmental EU regulations, like the European Landscape Convention, are also involved in these issues. According to FAO, according to Aquastat, about 40% of the water resources in Italy and 70% in Greece are used for irrigation purposes. So the difference has to do because we are mainly an agricultural country. We produce agricultural products, and Italy is an industrial country, so they need a lot of water for industry too. We tried, when we started to think about IRMA, we tried to filter the actions that we could apply in the direction of better or more efficient management of water, and we distinguished the most significant of them in order to make them a reality for our regions. As you can see, there is a budget of between almost 1.4 million euro that will be spent in 2 years by 6 partners. And of course, you know that all this money, okay, probably you think that that's a lot of money, but they could not be used in order to build, let's say, new canal systems and new irrigation networks. So we thought that the best thing that we can do is to find better ways to manage more efficiently water. The general concept was to establish a network of knowledge and expertise exchange. What we noticed is that a lot of projects or activities regarding water management or irrigation water management are running or have been developed since during the last years or the last decades, and in most cases nobody knows what other entities do. So we thought that if we could communicate, we could find match, let's say, and combine expertise and find better solutions. In every way, let's say, any case, we shouldn't, let's say, put out of the circle the farmers, the people that are the end users and are really need the water. So, yes, this is the general structure of the project. It is,
let's say, sectioned in 6 work packages. The work package 3 has to do with the building of the network. Work package 4 has to do with the irrigation and drainage systems survey, because if you don't know what you have in an area, it's difficult to propose ways to manage it. Work package 5 is the development, has to do with the development of irrigation management tools, and among the various let's say, alternatives, we chose to develop audits, the audit procedure, in order to improve every year the irrigation systems, and also to develop some information and irrigation advice systems for agriculturalists and farmers. Work package 6 has to do with specific research actions that will be used directly by the end users. This is a more analytical presentation of the activities. And if you see, as we can see, number 5 says that we have also to disseminate the results. So the results must be disseminated along the project, not more at the end of it. And we will do that using publications, conferences, and other activities. 6 partners constitute the partnership of IRMA project, 3 from Italy and 3 from Greece. This is the maximum number of partners per project. And we decided to follow, let's say, this way and have a lot of partners, because this, let's say, is a part of our idea to build a network. This is how the total budget is, let's say, it's partitioned to the various partners. So it is almost at half between Greece and Italy. These are the work packages more analytically. And the outcomes will be the creation of a stakeholders network. So at the end, we hope to have an operating network of all the companies, all the entities, all the organizations, the state, public, that are engaged in the management of water. We will have irrigation surveys for both the regions of Epirus and West Greece. So we will know exactly how we irrigate, what kind of systems we use. And also we will develop a number of practical guides and application manuals, how you can, for example, irrigate more efficiently, how you can audit your irrigation system. Also, we will establish audit services, and we will make the relevant proposals to the state in order to make this procedure, let's say, a kind of obligatory procedure for all irrigation systems. And also, we will develop web tools. The upgrade has to do with Italy, where at the region of Puglia, they run a relevant irrigation advices tool for about 7 years now. So they already have a irrigation advices tool. And also the research results. Regarding the sustainability, this is a big question for all projects. It has to do with what we can do after the project. And we think that we can operate the irrigation, the efficient irrigation network using the infrastructure of the of Epirus. And also we have the same opinion regarding the web irrigation advice systems. Regarding the auditing procedures, we think that if we collaborate, for example, with professional chambers like GEODE,
the Chamber of Agriculturalists, we can make a relevant proposal to the state in order to make it a reality. Regarding the progress, the website is ready. You can visit it and see what we can do. We publish a newsletter every month in order to be crystal clear what we do and how we spend this money. The IRLA 2014 is a reality, and next September the final dissemination event of the symposium will be held in Italy. These are some images from the audits that you can see there. So we have already in Italy and in Greece, we have visited more than 500 farmers. So we have already data from 500 irrigation systems. So we will have a very good image of what is happening in the areas. Regarding the web tools, that they will need a meteorological systems network. This network, we think that it will be ready before the end of February 2015. And also we are building the system now. And before March, I think it will be in operating stage. These are some images from the experiments. The one at upper right is from the Ophiuchus. It has to do with landscape. And at the bottom right is from experiment in Italy, in ISPA CNR. And the one at the left is from INEA, another partner from Italy, which uses satellite images in order to estimate cultivation's water needs. Above all are people, and I would like to thank the team of IRMA, all the people that work for this project, and they believe in the goals that we have set. I would like to thank you all for your participation in this event. And of course, we are open in every suggestion and comment that will make us better. Thank you very much. We thank you, Yannis. Professor Juan Manuel Palermo Salazar will present the architecture of the water. Now we start the keynote and invite the speeches. As you see in the IRMA project, the project manager does it all. Hello, good afternoon. Well, first of all, thank you very much for your invitation to be here. It's the first time to be here in Patras. And unfortunately, I don't know very well to this moment Patras, but this morning I go around by the city, a very long way in the promenade of the sea, and in the inside in some streets and some square and the church and the beautiful place and trees that you are here in the city. And I was very impressed about one tree, that was the orange trees. Really impressed. And now I understand so much about the water from here. So I am very, very surprised to meet here the orange trees, but also this beautiful city, and this condition, special city in the territory, in relation with the sea.
So first of all, thank you very much for your invitation. Thank you also to the organization, of course, and thank you to Pantelis Barouchas, to Nikolaos Malamos, and Ioannis Silogiannis. I met Ioannis 6 months, maybe I remember the last, in the end of May. At the end of May, in the General Assembly of Uniscape. I am the president of Uniscape. And I meet them there. And I think and here also with me is the director of Uniscape, Gasperoli. I am from Spain, he's from Holland. So I think both love the sea and both love the water. It's our condition of life. So when Ioannis spoke with us about this symposium, absolutely we are here. Because we thought that it was very important to support this symposium and also to understand the daily condition of the water today in the contemporary life. For all the sense, not only for the disciplines and work with them, for all the disciplines, understand the real condition that the water must introduce in the normal life of the people and the citizens. So we are here. I promise you in that occasion. And at the same time, I would like not only to come here and say thank you